La rivière des Français, c'est vraiment mon chez-nous. J'ai passé une partie de ma vie à Ottawa, à travailler à temps plein dans les loisirs. De venir ici durant mes vacances, j'ai toujours senti que c'était une place où je me sens comme si ça fait partie de ma vie. C'est un beau paysage, évidemment, et c'est un coin qui est très tranquille. C'est essentiellement mon petit paradis terrestre. Ici, c'est l'endroit où la famille aime se réunir, avec leurs amis. Même les amis de nos petits-enfants qui viennent fêter ici. Il n'y a pas de plus bel endroit pour la famille que de vivre au bord de l'eau, dans un chalet. A lot of First Nations have homes or their communities are close to a body of water. That's because a lot of our traditions involve water. Water is life to us. Women are protectors of the water, which is why water is so important. Les Français sont passés par ici. Samuel de Champlain est passé dans le coin il y a plus de 400 ans. Donc la présence francophone est ici, est bien enracinée, puis c'est pour ça qu'on l'appelle la rivière des Français. Ils ont pu utiliser ce tronçon ici en partenariat avec les Autochtones pour créer une route de traite, mais aussi pour contourner les blocages qu'il y avait avec les Britanniques le long du fleuve Saint-Laurent. Ici, on est aux réserves de Dokis First Nation. Dokis est une réserve de Ojibwe. C'est une île. On est une communauté de 200 personnes. C'est vraiment important, la rivière des Français, pour nous autres. C'est pas juste pêcher qu'on fait ici. On se baigne ici, on campe, et on fait des cérémonies, des powwows au bord de la rivière. On fait beaucoup de choses ici. Ça fait déjà depuis 1956 que je viens ici. Alors, depuis que je suis venu au monde. J'ai passé tous mes étés ici, à m'amuser évidemment, quand j'étais plus jeune. Maintenant, je fais un peu de travail sur la rivière. À temps partiel, évidemment, parce que j'aime ça quand même avoir des vacances. Durant les 6 mois que je passe ici, j'ouvre et puis je ferme des chalets. Je fais aussi du guidage. J'amène des gens faire de la pêche. Tout se fait en bateau pour se rendre au chalet, pour pouvoir faire soit des réparations ou du travail qui doit être fait avant que les gens arrivent là, pour leurs vacances. Ça me tient occupé. Puis, ça me tient en forme également. French River has a bunch of little channels and pockets and rivers and a way to get lost and go find yourself, if that's a good way to put it. It's one of those unique places still left in Canada that it still has a little bit of untouched scenery, and everywhere looks like a picture. So it's just really stunning. Le canotage, pour moi, c'est le moyen ultime de voyager sur la rivière des Français. On apprend beaucoup sur soi-même lorsqu'on voyage des grandes distances en canot. On a du temps à réfléchir, mais aussi on a besoin d'avoir un bon plan, une bonne communication entre les partenaires qui vont naviguer ensemble. Et ici, il y a du monde qui viennent un peu partout de la région de Sudbury, mais aussi beaucoup d'Américains. J'ai des clients de la Californie qui viennent ici une fois par année. Beaucoup viennent de Kentucky, Nashville, des places comme ça. Évidemment, la pêche est très populaire pour le doré, l'achigan, le brochet du Nord. Il y a également du canot camping. Il y a plusieurs sites de camping tout au long de la rivière jusqu'à la baie Georgienne. C'est probablement l'activité la plus populaire sur la rivière des Français. Les filles qui ont tellement bien participé. Aujourd'hui, on fête l'anniversaire de mon père. C'est son 83e anniversaire cette année. Les moments forts, c'est lorsqu'on se rencontre en famille ou entre les familles aussi. Et ça, il aurait fallu que je m'achète un bicycle à gaz là, pour aller avec. Là. Oh, ouais. Merci. Pas deux fois, là. Je vis sur la rivière des Français. J'ai canoté la rivière des Français d'un bout à l'autre. Ma famille vient ici, on joue sur la rivière des Français.
Une journée comme aujourd'hui, où il y a la famille, où on mange ensemble, où on fait un gâteau de fête à mon beau-père, c'est rassembleur. Alors, c'est le cœur de notre vie ici.